Mwana wenye cameras wa abusa aku Livingstone yawa yayi ali ndi uthenga omwe akufuna apereke kwa minister achimwendo banda etu nde muli zambiri mmene mbusa amene zimene alankhula manso muzionera nokha muzimvera nokha etu Kutuza mwana chimwendo kuli tikondane timvane tengeri mukundu wapshaza ineyo kono mkamanga mbusa mwananga mulungutu kono mufuna mmangibwe inyingi mulungulu titengera nutenga tifuna kuchira ngani ikitaniso titane nayo kama kudi sisi zichitike si alituopyeza anthu amulungu fe sifoera mtima chini nzofoka zathu koma zoma tumagamanga isi mukangazisiya tisiye tiyankhula magome athu makamaka kuyendera lero voti yalamukuliza kaya voti ife tizilankhula zoona za inuyo anthu akakuvoterani pachoona osakhala mwatipasa tingalama ma 2000 tidya zitha koma mafuta atusanathe anthu anga amuleka njala vanthu vani chuda kutiche masomo achavuwa tiwelele kwa chauta kwena akakhululukire akachitisiranso ziku lathu fondange wamaliza nsana pemphere anduna mulipemphele kwa president munga bapempha kale wena anthu awakhala kuzidwa 13 years tikuthandiza